Va unes selmanes, ún de los artistes asturianos más reconocíos dixo que Uviéu yera una ciudá rancia, y poco menos que abriéronse les puertes del infiernu. Dende la corporación municipal y dende alguna prensa alzáronse voces que paecía que recordaben a la Vetusta clariniana. Yo llevo viviendo en Uviéu más de 40 años y creo que son abondos pa saber qu'hai un Uviéu diferente. Hai otru Uviéu. Hai un Uviéu onde hai barrios onde la xente inmigrante ya ye más que los propios nacíos n'Uviéu y naide s'acuerda d'ellos. Hai un Uviéu de miles d'estudiantes universitarios que paguen alquileres abusivos. Hai un Uviéu de xente que fai arte y cultura y necesita espacios pa crear y pa soleyase. Hai un Uviéu que tien que ser tamién la capital d'Asturies y que no-y da vergüenza selo, una capital d'una Asturies desacomplexada. Hai tamién otros Uvieos y toos necesiten sacudise el olor a ranciu. Esi otru Uviéu, por esi otru Uviéu, Izquierda Asturiana participa d'esta candidatura, porque Uviéu ye muncho más.